Ucciso Ucciso Come cazzo fa così? Come fai? Che poi mi hanno consigliato un prolep di merda Mi hanno consigliato la merda Come perdere partite Mi hanno consigliato qua Lurido, svergognato, schifoso Porca di quella puttana Di merda poi Siamo ritornati in bronzo 1 Non ci voglio manco credere Non ci voglio credere Non ci voglio credere Ho andato a fare il culo con gli altri broder Io mi frento gelito Dari quanto è vero Dio Scordati ma non c'è di merda Allora Questo qua con il pallogino Già mi sta sul cazzo Vaffanculo va Pure te mi stai sul cazzo L'ho ucciso però Dai dai Primo round vai Andato E il primo è andato E il secondo e il terzo Sono andati pure Cap Out Vai vai Diamo in bronzo 3 Non rompeteci i coglioni va Dominio Dai andiamo a dominarle davvero quelle Le vostre matri Porca di quella troia Dai dai Oggi è lindo Altro Altro che Bombardino di sta minchia Bombardami sti coglioni Bombardami E vaffanculo però così Come cazzo si fa Come si fa a non toccare Un cazzo di tasto Un tasto devi toccare Devi toccare Gioca Gioca Porca di quella puttana Porca Vabbè raga Dominio Dominio Dominiamo le vostre matri Come se non fosse mai successo nulla Tagliamo quella parte lì Per finire Vai vai Porca puttana Porca troia Porca Porca di quella puttana Andiamo a vincere sta cazzo di partita Non rompete i coglioni Va Per favore Non rompete la minchia Per favore Che mi sono rotto veramente il cazzo Mi sono rotto Figlio di puttana Se non avanzi Ti faccio vedere io cos'è Il gioco Ti faccio vedere Vai Riammazzarlo Te ne vai Te ne vai Lo stesso sei morto Figlio di puttana Lo stesso sei morto Mamma mia Mamma mia Che mi cazzo avesse così E meno male che c'era scritto Che avanzavo velocemente Meno male che c'era scritto così Che cazzo è successo qua Che cazzo è successo Dove cazzo ha finito il coso di dominio Porco bastardo In footbroad ho paura In footbroad ho paura Ho paura Di insultare qualcuno pesantemente Ho paura Siamo in lega bronzo Come cazzo fai a fare così In lega bronzo Dai dai E come cazzo corrono qua questi Porca puttana Copertura voglio però Voglio copertura Porca puttana Porca Si cazzo li tira ad osso Porca puttana Raga Porca puttana Però così Non ci sto Non ci sto Porca troia Porca troia Per poco Per poco Per poco Si vieni qua Tu vieni troia Vieni vieni Ma avanzate però cazzo Avanzate Si passa la palla Che ti vado a fare gol Vai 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 così Vai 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 Che genio Sei un genio Proprio sei Un genio sei Io non ci posso credere Quanti rincoglioni Ti esistono al mondo Porca puttana Raga Porca puttana Non ho parole Non ho parole Allora Raffagemmi Peggio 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 ancora Raffagemmi Prendo Emmits Non lo so Vediamo che cosa succede Se mi prende sto brome Ok Ok Finora Tutto bene Finora Porca puttana Mi ha ucciso Ok ok Stiamo a 8 Stiamo a 8 Dai 9 9 9 Dai E 10 Raga 10 Raga Cazzo Che ringoglioniti Che ringoglioniti Raga Che ringoglioniti Che sono Porca puttana Raga Porca troia No Dai Dai No No Raga No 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 Dai Così No Così No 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 Non è possibile Non ci credo Raga Non ci credo No Raga Non ci voglio Credere Raga Non ci posso Credere Porca puttana Raga Porca puttana Raga Non è possibile Non è possibile Non è possibile Così Non è possibile Così Ricercati Andiamo di gelinto Porca puttana Porca puttana Siamo già 7 su 20 A 3 Non lo so Uccidete Sta palla di lardo Per favore Vai Via Via 16 16 Siamo a 16 Ok Partita vinta Finalmente Anche se Continuando così La strada è Molto lunga Dominio Dominio di nuovo Di nuovo Di nuovo Dominio Mamma mia Mamma mia Invece di giocare In questo gioco Si fanno le seghe Mentre giocano Fanno così Raga A raffagemmi di stupare Palla Porca di quella Puttana Per ora Dai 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 Andiamo alla vincere Almeno Almeno Evitiamo di dire Parolacce Già All'inizio Partito Vaffanculo Vaffanculo Eh si fa ammazzare Come un coglione Un pezzo di merda Si fa ammazzare Vaffanculo Credevi di poter Fottere me Lo so che ha puntato Tutte le ammazzare Me che ho più gemme Lo so Allora Siamo già A 10 Dai Siamo a 13 Raga Siamo a 13 Passase il coraggio Dai Voglio vedere Come passi Vaffanculo Vai Coglione Footbrawl Qui è dura Qui è dura Riuscire a vincere Qui è dura Se ci capita Qualche Coglione E' impossibile Proprio Andare a vincere Qui è di più Il riuscire a vincere Qui è dur Grazie per la visione